1번, 이렇다, 1에서 3번, 이야기를 듣고 질문에 알맞은 답을 고르십시오. 고르다 아니면 빨리 치르르 하면 알맞다 아니면 덩트럼트라 그러고 덩타트라 그러니까 말하는 빼이 빨리 탐라 아니면 트럼트라 이런 거 많아요. 답 점라오이. 또 여기다 스납간이 저희 소음 하어 미래 스납간이 저희 하의 소음 치르르 점라오이. 아우 트럼트라 는 섬 누워 미래 뜨거 สนับการใหญ่ส่งจดหมายมาตรงๆ1 3 0 0 0เมตรไม่ใช่ตรงๆสมมุติครับมานะต่อสมมุติที่1 1번 남자는 설날 연휴에 무엇을 했습니까? 맨에게서다 뭐라며니야? 맨에 뭐라며니야? 꽃반 투어와이 너 등하이 춥숨라죠? 지난 연휴니 아는 게 빨라 춥숨라 나이본 춥숨라 맨에 건나 연휴게 빨라들까 춥숨라 3-4 ngày chỗ chỗ khó nha, nâng cái bờ dân hưu ơi. Nên là bọn chờ ngày chẳng là chỗ chứ nắm được cái đấy, có chút 3 ngày là toàn hiện được mà dân đấy. Nhưng ca phương lùm hạt bấm đi, xong mong phô an xong nua môn ca cái chạy xảy dân đạp. Nên bây giờ dân an bàn môn, nu dân nghi xưa rồi chóng. Lại, tôi đọc nha, tỏa nhân dân và phương lùm hạt tại một đó. 33과 EPS 토픽 듣기 1에서 3번 이야기를 듣고 질문에 알맞은 대답을 고르십시오. 1번 투안 씨는 설날 연휴에 뭐 했어요? 친구 집에 가서 어른들께 세배도 하고 떡국도 먹었어요. 오케이, 미네. 그 다 갔다 때야 못해. 아, 이거 투에 가서 배달간 놓자. 능냠 떡국 미네. 냥 좀 라면 하자 그래. 떡국을 먹었습니다. 면에 영수다. 다음 뭐라 하면은 꽃반 투어와이 능아이 초비마죠. 친남장 꽃이다. 꽃등 때문에 폐하 꽃반 숲에 들어가는 거죠. 하이 능 이게 다 영수 포 떡국 영 영도 배 동본 안 섬누 하이 영 푸티엠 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 나 좀 라오 이때 그 바나이 또 영 그 다음 본 투어 다음 뭐니 영 영 또 더 레이 피 레이 바이 능 레이 본 좀 그냥 2번 한국 사람들은 추석에 보통 뭐 해요? 고향에 내려가는 사람들이 많아요. 고향에 가서 가족들과 맛있는 음식도 먹고 차례도 지내요. 3번. 다녀님 비치약 라인이 되네요. 잠때. 다녀님 비치약 라인이. 라인이 스노기 소통 맞나요? 한국 사람들이 추석에 하는 일과 관계 없는 면에 없는 것을 고르십시오. 면에 하면 소음 두 가지를 너 아웨이 대신 가벼운 등등 rương 그리고 강의 đại kịch phương nơi thay chú sọc rồi bỏ chân chịt cố rồi nhận các bạn này rồi còn một tiết dùng bài bị gọi mà xôm chưa rồi nơi càng nghĩa đại chân chịt cửa đấy phương nơi thay bọn chú sọc đại mình miễn ca bẹ bọn rồi có đại mình miền các bạn đại mình miền kết phơi nước nóng ngay chú sọc nhưng bây giờ kia vậy ta ở miền chẳng nóng bay nắng nóng buồn nắng nâng miền sẽ cầm ở phía bay để kết phơi ngay chú sọc chẳng kia ao dương chưa được sẽ cầm ở phía mũi đại mình miền ca bẹ pon từ nắng càng nghe rất có ở miền bẹ pon từ nắng ca phơi sẽ cầm ở phía nước nóng ngay bon chú sọc nhưng một ô sẽ đáp tới không chừng nào buồn nắng buồn nắng để kết phơi người ta khôi à nghe cầm gì ta tới sống nắng tôi chỉ mình kinh dạy mà nè xe bê rư hàm đi ta nhắc một cái tạo xe bê rư hàm đi tạo mình kinh dạy thế nhắc kinh dọn nó cứ trầm trầm gầy tỏa đó nè nhắc nên là việc thơ lùm hạt tí bì tỏa và tỏa lùm hạt tí bấy 3번 명절에 가족들이 만나서 하는 놀이가 있어요? 네 설날이나 추석 같은 명절에 가족들이 모여서 윷놀이를 해요 오케이. 4에서 5번. 다음 가라인 티션. 딱 라인이
그다음 두 사람은 무엇에 대해 이야기하고 있습니까? 하면 그다음 문어비냐니 꽃 검봉다는 얘기니 엄비 아와이면 대해 엄비. 왜냐 건 얘기니 엄비야 이냥 먹는 사람들 다 명절에 먹는 먹는 옷. 명절에 먹는 옷. 왜 더 매장 되나 이니? 명절에 먹는 옷, 옷, 숨리면 빼야. 그 먹다 냠. 냥 이게 나. 아까 냠든 아이 뭔? 네네 나니. 숨리면 빼야 아이 뭔? 명절에 하는 인사가 그룹 클리어널 통용 통아이 뭔? 명절에 입는 음식 네네. 왜 더 말? 호흡 라이 냠든 통아이 명절 뭔? 명절에 하는 놀이 무디엇 마인 프로치브라이 다이클레인의 등아이 본 정 이렇게 다 모이나 그 명절에 하는 놀이 하이 삐삐리 덩네 정 아이 정 아이 배에서 물어보는 거 많은 반다 지도 더 게임 나이 파워 삐 덩대 냥 하나 내가 섬칸 빼다 제임 한 발이 뭐 그래도 세이 커 트라우 위험은 섬칸에 섬칸 뭐 보는 로 좀 라이 뭐 트라우 뭐 그 바나 또 안에 정 좀 라이 그 lấy buồn thì bốc lên dưới dòng phí nổi lên dòng phí là bảy phần chỉ bảy là bảy phần bảy này như thế nào ta thì buồn là thì phải ám 4에서 5번 하나의 이야기를 듣고 두 개의 질문에 대답하십시오. 미영 씨, 이제 곧 추석인데 언제 고향에 내려가요? 이번 추석에는 고향에 안 내려갈 거예요. 왜요? 자, 알아요. 좀 깔라 있는데, 형, 형 뭐 반대? 좀 깐장 뭐 섬도 보면, 형 뭐 반대? 반대 좀 피해 좀 줄어 줄어나. 그러니 그다 하나의 이야기를 듣고 두 개 질문에 답하십시오. 네. 그다 사람간 이야기 모이 하의 찰라이 비섬 누구면 사람간 이야기 모이 다 이야기 찰라이 비섬 누구? 이제 뭐 보면 피해 좀 안 숨도문. lúc hạt bánh dưng ăn sùng núm nó lòn chỉ tới ăn từ lúc hạt sâm dưng ăn sùng núm ăn muốn cứ lò nhưng số ta do cho nên về chú sau cái khổ yàng ấy ăn nề rồi khập nị cả mình này số ta stream này ní hết ở với quạt mình cho từ sọc cầm nát nên ngày bon chú sọc mình này nhưng sao bị hết palm của ta hết đây bằng gọi từ nhưng nông sùng nào buồn nông miền hết palm mũi đây nè sợi đến con này dây thang hết palm lại gọi từ sọc cầm nát đấy 그다음 어디비 두 사람은 추석 연휴에 무엇을 할 것입니까? 그다음 누비냐는 다른 투어와이 내 촛불 한번 추석 매네 무엇을 할 것입니까? 그냥 할 지도 안 하고 그냥 배타는 또네. 또 한 장 사람 랑웨이 좀 가야 될 것 같죠? 이번 추석의 이야기를 듣고 네. 두 개의 질문에 대답하십시오. 미영 씨, 이제 곧 추석인데 언제 고향에 내려가요? 이번 추석에는 고향에 안 내려갈 거예요. 왜요? 추석에도 일을 해야 돼요? 아니요. 일은 안 하는데 고향에 가는 기차표가 없어요. 아, 그럼 우리 추석 연휴에 만날까요? 좋아요. 같이 영화도 보고 밥도 먹어요. 오케이. 영리소도 물어비라는 투어. 영권은 죽네요. 하이, 냠바이 하이는 뭐 건면은 영주라 문야타네. 집에서 쉴 것입니다. 같이 일을 할 것입니다. 콘서트에 갈 것입니다. 능 영화 보러 갈 것입니다. 그다 권능 뜸을 건면은 영주라 레이 본. 영혼 졸비 리뷰 투어 룸 하다 보니 너 영미네 타. sắp sụn núm muối sắp sụn loại pì nhân chi diêm ăn sụn núm đang ở shop sắp kiện giấy rồi sụn loại dừa mà tôi là thằng đấy vậy xin chỉ bảo một điều sau sắp complex sắp lại bình phong này tao hành trang mình vẫn đang ở lỡ dương châu từ ăn ta bắt sơn tận đi ở nơi cả lại sắp đang tích đồng bảy một bốn suốt nơi đồng cả sơn tận đi á tao hành trang nơi cả lại đi lê sam sập bay mình đi sam sập bay mình sam ship sam qua 송표는 만드는 체험도 할 수 있어요. 당장님만 숨노요 때문에 그래서 그 타본본 뭐 비하이 그냥 거인 요청나 당장님만 뭐 배출 때문에. 다 1번 여 여자면 남 남자 여자건 이제 도안 씨는 설날 연휴에 뭐 했어요? 뭐네. 다 도안아 능아이 좁 숨라 먼저 신안능 다 만트어 봐이.
chân của bán một tiết thuần xia ta ban thừa vậy nửa thứ chụp xuống ra bốn chỗ chân nam chân của bán này đối với nam trai thì chín cú chi về gà so ở đơn thứ kê xe bê đô hà gô tộc cục tố mô gà sở yêu về này các ta ở bán tờ tiết là bỏ một phê hai thừa cả cục xuống phép tận ổng đủ chá nâng bán nhắm xuống ló tộc thế này bán nhắm xuống ló tộc phòng đài đó, y bốn 한국 사람들은 추석에 보통 뭐 해요? 그래서 다 춘짓 거래 지뚜뜨 그리고 지토마라 그만해 보통 지토마라 지뚜뜨 다 지뚜뜨 무슨 이유 배에 점은 보통 이 말 토마라 지토마라 이 다 춘짓 거래 지토마라 너 등하 이번 추석은 게트 하와이 게트 하와이 너비 남자 고칠라이번 고향에 내려가는 사람들이 많아요. 그래서 다 미연 메뉴 cho tờ sập cầm nát chia tràn mình đấy miếng nước cho tờ sập nát chia tràn rồi còn miếng nước chia tràn còn cho tờ sập cầm nát chẳng các bạn này bữa sáng bông phong phê bị gói miếng nước chia tràn cho tờ lấy sập cầm nát khối ăn cá so cá dục từ qua mà chỉ nên ẩm thực đồ một cô trà rẻ đồ chỉ này mình đấy người ta tờ sập cầm nát hơi nhầm mà hôm chăng ăn chỉ mùi nước lúa xa cả dục từ quá mà xin được ứng dịch tốt một cô mình nhằm hộp chắc chắn cho mùi cổ xa hai mình lấy cô hai thưa bị thí xài mình thưa bị thí xài tùy nâng những người trả lời đứa chỉ này ta xài tỏ xam bốn miếng gió đây cả dục tù đi mà nà xó hà nương nụ đi ca ý sợ yếu nè cái ta bê chụp chùm chùm rước ở bê chụp chùm mùi cổ xa nâng thông thay bốn nâng ta miên lập bài và chiếc rấy lên tê mà ta mới là phải phải lên tê chẳng có bạn này rất là nhiều phải một tiết cái thằng nơi thằng ấy bốn nó về được cái chuột phép ta kêu lên là bài phải chia bảy vậy đó ta đời sau nó đi cái đạn nuôi cái soi yo ta mới là phải chia bảy lên tê chẳng có bạn này tạ nam cha nè sol na ri na chu sok cả thân miếng gió ra cả chục thứ đi mua yo so nhốt nuôi đi rứ heo mình đấy có thà ba miền chẳng là bán cứ miền thằng ấy nơi thứ hai bốn đôi chỉ thứ hai bốn chỗ nam được cả bốn chú sọc nâng cứ cái chụp chung chụp mùi nâng cửa xa hơi lên là bái dụt nụ dụt nụ rì mà đấy lên là bái dụt nụ rì chẳng kì bỏ chứ hay kì miền xe kì xe miệng đá lên phía âm lên bởi mùi đá tam lên để kì bỏ chứ bà nâng này tôi đọc nế hắn là kì hạ dụt nụ rì ấy ok những tí bay thẩm nâng hay tí bốn được khẳng lơ này với dọc gì xài xó ô bốn mẹ tí bốn tí phía âm tỏ nhau nhầm ăn chút 미영 씨, 이제 곧 추석인데 언제 고향에 내려가요? 네. 그래서다 미영 씨야. 찹찹니 곧 이제 빨리 알아니. 너비 곧 찹찹 너비 양 너비 좀 배워 줘. 뭐 찹찹니 뭐 말아. 네. 곧 이제 곧. 네. 찹찹니 날 당하이 번 추석아. 언제 고향에 내려가요? 따베나 쪼터스럽검 나은미네 늦게마야 쪼터스럽 나라 랑들리스럽 나라 이런 게 늦게리야 따 너베 남자고 슬라이빙 담뿌드라니 여자네 슬라우이메네 남자네 수 여자네 슬라우이 아따바마냐 부탄 흑놈이 기다 여자 남자 안정이 권하지 아따바마네 그 보증가 그리고 저럼네 따 이번 추석에는 고향에 안 내려갈 거예요 네 그다 본 추석 럭니 nhóm ọt cho tới sọc cầm nát thì đứa gọi bọn chú dọc được đi nhóm ọt tới sọc cầm nát thì bọn ta à tùm lúc là nát cũng ít nhóm nâng mình cho tới sọc cầm nát của bạn này bọn ta bởi chúng đã nâng việc chỗ mà nhóm ọt đã thì tạo được bây giờ chắc là mình về ố hẹt ở với chú dọc ế đô ý rì hê à thế ố mà này người ta tôi bây giờ ngay bọn chú dọc có tờ đất phương ca đài mến tế có tờ đất phương ca đài mến tế tùm lúc ao ra thế ta tờ tay mình chờ đó nế tỏ nam cha người ta nhiều yêu ăn han đến đây người ta ở đây ở phía càng nghĩa phần tai khối anh ấy khả đến khi cha phiếu cả học rồi ở mình này có phần tai ở miền sầm bột rồi tiệp lương đại tới sọc cắm là mình này giống như thế ông có trắng tự phần tai sầm bột tiệp lương đang cứ kỷ lục hài chẳng là lấy ở miền sắm bột tề gió cha và đó à Kuromuri chú sóc yến huê mặn nát cái ó mình này có thằng à chăng bộ dương tạ chụp niên là ngày bón bón chú sóc ấy tạ bộ dương chụp niên ngày bón chú sóc ấy chẳng có bạn này tạ đã biết na có chia lái nam cha chua yo cả chi yong hoa đồ bồ cố pháp đồ mỏ cái ó
mình đã ông lo ta chẳng từ mười con chỉ một khi hai nhăm bay chỉ mũi cái này mà nếu mà từ mười con hai nhăm bay chỉ mũi cái này chẳng các bạn này giống hoa đậu bồ của mình là mười con phong nhăm bay phong chẳng các bạn này là làm đô đấy chẳng phong phong mình ta sự nghiệp càng dễ bông phun ai prai sự vụ càng tự sắp ông lo ta ta từ mười con hai nhăm bay chỉ mũi cái này chẳng nó cứ sửa sắp chieng về đấy ok chẳng ngắt tập bắt miên phần nắng sự nghiệp tập bông phun ai and your bộ phải vô lại để ra dường như bạn chẳng này hay đôi nhóm chúng tiếp mà đọc hai mong tiết bởi sân dịp bộ phố sắc xa tập biến bộ này ná ai chẳng nó cực tế lại làm bộ dường bạn tên bộ phố trim blog thì hiện thư nhiệm xem xin xin cái đó bởi sân dịp lại ná sử dụng ai chẳng đạt được nó cực bộ dường bạn phòng này ta hình chẳng là lợi dương bộ to một thư lùm hạt yêu kỳ bộ dường tiết EPS topic yêu kỳ lùm hạt and wrong yên lê dòng xa bốn 빈 칸에 들어갈 가장 알맞은 것을 고르시오. 맨에 그 다 소음줄을 삐어 날 뜸뜨 징기 나는 그놈 졸라 브로함 정 나는 그놈 졸라니 아이 숨누 밤니 좀 그다 보면 투 더처 내사 좀 제 삐쳐 나이 장안나 위 안도 스납 스납 형 봐봐 띠 다 1번 한국의 전통 옷이 한복이지요. 맨에 그 다 숨리 옴삐아 프로페이니 러버 프로테카레 그 한복 매네 매네 한복 매네 그리고 한복 르 매네 한복 르 담벳 지요 능 다 르 멘테 잠깐아 야 그 숨립 한복 르 자야 한복은 보통 언제 입어요? 뭐다 숨립 한복 능 제 토마다 게 뻬나 뻬나 언제 입어요? 네 다 제 토마다 게 뻬나 뻬나 다 뻬나 다 설날이나 추석 같은 에 주로 입어요. 매네 주로 따잉따이 입어요. 따인따이 슬리어 맨에 따인따이 슬리어 빼야 그냥 추석 능연 추석 능 설날 그지 에이 명절 맨에 명절 그냥 유나무 명절 그냥 설날이나 추석 같은 명절에 주로 입어요. 맨에 그다이 제두떠 맨에 제두떠 그리고 따인따이 그 따인따이 슬리어 빼야 너 등하이 본 도치 등하이 본 조시남 너 본 추석 그냥 점라 그 입어 따 디비 지훈 씨는 설날 연휴에 뭐 할 거예요? 네, 지훈 씨, 너 등하이 춥습니다. 뭔 조심하면 따는 투어 아웨이, 따는 투어 아웨이. 나, 저는 고향에 다닐 거예요. 내려갈 거예요. 돌아올 거예요. 이사할 거예요. 그냥 정말 그 이번 내려갈 거예요. 네. 또는 다니다 거는 아니 별반에 뭐는 보다비 다니다 영 뜨모 진영 뇨 없는 게 뭐 다니다. hay thua ôl coi ấy mình là những tập lọt mà mình giống như những ta gây ra những tập lọt mà mình mà ta đi người ta chấp chấp đi những ngày chỗ cho làm những dương cho từ lên mà cho từ lên nó sẽ có là vì isa ta nó những rơ mình rơ thì rơ ti lúc nào cái isa ta những lại đi dương gọi từ sọc cũng là từ lên như dương mình rơ ti từ nơi thì những chúng ta cứ ibon ta sang bon 저는 지난 설 연휴에 친구 집에 가서 떡국도 먹고 세뱃돈도 받았어요. 네. 그다음 그냥 갈비 가축 숨라 본초 신남 문 네. 본초 신남 룩 문 지난 능 위후 하이 냥이 빠이 탐 문은 바네. 어 냥 어느 ngày 축 숨라 본초 신남 문 능 친구 집에 가서 반 때 부터 한번 못 패. 하이 반 냠 숨러 떡 떡국. 하이 거 반 때 뚫 너 로이 앙 빠이 펑. tại mà xe bê tông lưỡi ăn phải lôi đại dương sập bẹt một trăm tăng hết quả đào lôi dương nhá này là xe bê tông đó nó bị nào thảo hòa trong mắt trong mắt chua cái sợi ô thật chẹt sốt răng hả cái sợi ho sọc sai mềm này chế mi sợi cái sợi sờ bài đi đi sao mi ọp sợi cái sợi ọp mềm luôn nhá mỗi nay được rồi bây giờ bạn thật tuôn lôi vậy có thảo hòa bật chỉ sờ bài này hay mềm đấy chết chỉ sờ bài này 저는 집에만 있었는데 부러워요. 부럽다. 전날 내는 전날 내가 과 전날 짰면 더 전날 신이는 부럽다. 아 전날 모두 큰 게만 성사사 아이 큰 게 더 신나도 더 와 부러워요. 그래 오 전날 나면은 이런 거 정이 다. 저는 집에만 저는 집에만 있었는데 다. 어 귀엽네 다 대항 버티 전날 맨 장애나 버티 전날 맨. 하 이런 이면 삐 버티 어 면대 말라 좀 타임을 사. 삐 라이 좀 큰 게 sbai ta oi pat chi chnai men chang na ye thai mu dai da pai bong bong la ko so ta ko pat chi nen lai na no ni ot mien ni pantai ye thai khao ve bo san ni pae ta pie
nơi tập thể thế ấy đôi chân ấy chân này nè chẳng ấy bữa nay được phê những viên viên sọc không phải mình nói thao vật chỉ chân này mét những tao đồng thì tao bữa đó lấy buôn lấy pram sai số ô bồn thơm cứ rửa cố mù rù mẹ thà bà xịp xìu mình ấy an là tập bằng cao hai sáu năm sáu nùa tao Hàn Quốc ấy thể biểu cho cái miệng chó rừng sau này qua chú sọc im đi ta ngày bon đầm nàng ở bất kỳ lễ cứ thay bon chỗ chín năm đồng bon chú chú sọc sau nà rừng riok ilwol ilro han hè si cha gul chúc ha hà nên nát im đi ta mẹ này cái ta thay bon chỗ chín năm cứ chia ngày ob o nơi cả chập đam chín năm thắm mây đại thừa nơi ngày tìm muối khai muối nơi bọ thể tấn chăn gặp tê mẹ này Tạ bắt đầu sau này nên gia đình mua nhà, cho sang từ cái cha để được chia sẻ, và ở từ cái sẽ bê được làm gì ta. Đàn thằng nông ba, nông thằng ấy cho chị nam đang cái chụp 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 mua những cửa xa, hay thưa cả thưa bị sáng, chún chấm bố chị đông chú ý. Ta, tôi bắt cho sang chị đông chị ta buộc cả đấy chôn, mình em chẳng cho sang, mà chị đông chị ta đang ấy, nè để chạy than hào với tao này. Pertama orang ke seberi hanya hai nang tiga kerup sempet tekan manusia kanong kanong teh jangan ngaji dong kita kau cincin tak hai yang yang sain cincin kau hai minum kanong teh caca nang yang kerup sempet kawan kerigo tok kuk to mok sunida hai nyam semlo tok tok kuk pengai cusogun umyok palwal siboilo kwail kwa kuk sigel kodun gosul kamsahanun nal ibnida mene ta chương mở biển người ta thay bôn chú sọc với cư chỉ thằng ấy đại thưa ca o côn từ đó ca promo play chơi nâng crop thu nhật chiết đại cái thưa nâng ngày thì đập rắm khai bầm bấy này protein chắn cái tệ mà này đập với protein rắn tu tới đang cứ nâng khai bộ này về bôn chú sọc á nè ta bắt đầu thì chú sọc ấy nên trái rưu chỉ nề cố xung phio nữa một sự gì à mà này ta nơi ngày bốn chủ sọc nâng kê thơ bị thị sàn hơi nâng nhắm núm sông phion mê núm sông phion núm sông phion chẳng anh nâng ổn nha mê chẳng anh phàm ơn bồ rùm đà rưu bố gô sư vôn đô phìm nì đà mê nê ta chung bốn nơi bê dục vân kê mơ bà chăn bình vông hơi nâng thơ ca buông buông xuông sư vôn ơi rốc kê mê thơ ca buông xuông buông xuông xông mê bà lọc chốp chạp bán bộ kore chạy đàm nâng ngày chú sọc ấy nên khoai qua ẩm thực gì mà nà so thọ đồ mày cô thọ đồ mày cô hàn gà vị mặn cắt thà ra là nên mà đôi xem gì ta mẹ nè chứ ngày này chỉ biết sầu bạc kê biết cái bồ là ngày nắng á ngày bồn chỗ nào à sầu lòng xuống tụt bồn chú sọc nhưng cái thằng này nên ngày bồn chú sọc viêm miên phải chớ nắng mà hộp chỉ tràn hai có miễn bịa đại kê như vậy tha mình hai có miễn bịa như vậy tha thọ đô mà go mình là cầm à thọ đô mà go mạch thái mê mình là mạch thái mê thọ đô mà go mình là có mạch bạch thọ vậy nhưng à thọ nó bạch thái đó bị thọ bạch thọ nhớ nó nhưng tha mạch bạch thái hay có mạch bạch thọ đây thầm à ao miễn đội ngày bốn chủ sọc nó tập bản hăng cao vì nó cứ bóng phô năng này là tập bản môn ấy cứ hăng cao vì nó có chủ một bốn chủ sọc ngày bốn chủ sọc kẻ hai pí hai chú sóc của bạn hai hành cà vị của bạn chẳng hạn chẳng đời xa ta nhung chơi khỏe tí đời xa ta bốn chú sóc cứ chỉ bốn mũi đại làm lực bị cả ở côn ở cả vào mộ phò cột thuyền chia phò sau phò làm nằm ép xem chẳng nơi ngay bốn chú sóc nó cứ sờ bò sờ bài và chỉ cần cái cứ sờ bò nhầm đối chân này hơi cái thưa vị thị bốn đi mất là bây giờ à phải chơi cột thuyền chia đại cái bạn mộ phò đang sen chu đồn ta tao máu cái giờ mà thường nằm to hơi đời xa ta bị sờ bò sờ bài chẳng hay bạn bây giờ chọn cái đấy cái nôm khi bạc cá bị ảnh dậy bị sao ảnh dậy nữa người ta mạch thái mới hay còn mạch bạch thoi đây thâm mà ao sổ sổ bài nhắm đối với bon chu sọc nó tới cứ bà này những cái đó phần đấy đời sao bon chu sọc ca bị chọn nó kia chẳng ta hai hành cà vi đây cả hai chu sọc thì ta lấy cái hành cà ha lấy cái chu sọc bị chọn hành cà vi cái mình sấy hai cái phần đấy bị chọn nó đấy bị đấy cứ về trên bị chọn nó đào mòn chẳng cứ về nơi chọn chẳng tôi học đấy nhưng mà xin chị hai ta hành gạo ít mua ta hành gạo ít nó bận chú sọc anh giải ngắn là giống vui muốn nó tầm mùi đi kia đi đôi mai hay năng Campuchia chẳng hạn này Cambodia nó mới như vậy ok trong miền bắc năng khởi đầu phong gió là lạnh nắng
달라요. 4번 한 해 시작을 축하하는 날은 언제입니까? 그냥 당하이 날 업어 사도 너희가 잡아다음 친한 터머이는 지너 베나며 당하이 날게 잡아다음 업어 사 당하이 날게 잡아다음 업어 사도 너희가 잡아다음 친한 터머이는 베나 이제 만들어야 하네요. 그냥 그 선하는 아이는 아니야. 또 5번 읽은 내용과 같은 것을 고르시오. 맨에 맨에 소음치러를 내가 봐야 돼. 논쟁 같은 내용만 안. 추석은 추석은 음력 1월 1일이다. 전부 1월 1일 아는 그 설날이면에 설날에 설날에 송편을 만들어서 먹는다. 메다 느트가이 조심함. 게트 맨다는데 그냥 게트 농송편 냠. 보다 농송편 기념능이냐 추석에면에. 디바이 설날에는 조상들께 자례를 지내지 않는다. 그다음 느트가이 조심함. 게 문트 디자인 전부 논 논다래. 그래서 디자인 어 사인 땡비 땡 설날 거 디자인 추석 거기 사인 아니면 라니 그 매네 매네. 디바이 추석에는 과일과 음식이 많이 먹을 수 있다. 근데 그다 능해 본 추석은 그 영 안냠 플라이처 능 먹지 잘. 영 좀라 그 레이 본. 논영 좀 리브장 본 추석 그 지본 배다게 뭐가 영 개학 본 달리 맨날 본 달리 그 스포츠 바이 그 보영 수면 본은 석세 그 뭐 파름 남서 그 특 본 달리 본 푸 뭐 영 더 능 하나 오케이 인장 점라면 번낭 아이 미리디 34 យើង នឹង រៀន នៅ វីដេអូ ក្រោយ អញ្ចឹង សង្ឃឹម ថា បងប្អូន យល់ នៅ ការ ធ្វើ លំហាត់ ទាំង នេះ បងប្អូន សូម រៀន អាន ឲ្យ បាន ច្រើន អាន ឲ្យ បាន កាន់ តែ ច្រើន កាន់ តែ ល្អ ហើយ បើសិន ជា មាន កន្លែង ណា អត់សូវ យល់ មាន កន្លែង ណា ឆ្ងល់ អានឹង អាច ឆាន នៅ ក្នុង ក្រុម យើង បាន ដើម្បី ឲ្យ បងប្អូន មាន ចំណាំ ពិត ប្រកប មួយ អាច ប្រឡង ចូល មក ធ្វើ ការ នៅ ក្នុង ប្រទេស កូរ៉េ ហើយ មក ដល់ ក្នុង ប្រទេស កូរ៉េ អាច ប្រាស់ បាន សម្រាប់ ការ យមជន ជា កូរ៉េ ក៏ ដូច ជា យើង ប្រឡង យក វិញ្ញាបនបត្រ សម្រាប់ ដូ វីសា ពី United Kingdom ហើយ បើសិន ជា បងប្អូន ចង់ នៅ កូរ៉េ រហូត អានឹង យើង នៅ ដូ បន្ត ពី Imperial ទៅ F2 ទៅ F5 ទៅ ចូល ជា កូរ៉េ ជាដើម បើសិន បងប្អូន មាន ដំណង ចង់ នៅ ប្រទេស កូរ៉េ រហូត អានឹង គឺ បងប្អូន អាច ព្យាយាម ជា បាន អូខេ អញ្ចឹង មេរៀន ទី 33 វីដេអូ ទី 6 យើង គឺ បញ្ចប់ ត្រឹមនឹង ហើយ យើង នឹង ជួប គ្នា នៅ វីដេអូ ក្រោយ បញ្ជាក់ ជូន សម្រាប់ បងប្អូន ដែល ធ្វើ លំហាត់ វិញ្ញាសា អី មាន ចំណល់ complex ដាក់ ក្នុង group ដើម្បី យើង ដោះ ស្រាយ ហើយ បងប្អូន ទៅ ប្រឡង ចប់ បាន ជោគជ័យ សម្រាប់ បកា ប្រឡង EPS ថ្ងៃ អរគុណ ជំរាបលា